textin verður ekki bara til við skrif, hann verður líka til við lestur og það það fallega við bækur, að þar mætist lesandi og höfundur og lesandi kemur náttúrulega með sinn farangur að textanum og leggur sína merkingu og veist, við skiljum orðin á mismunandi hátt og þannig getur líka gerst að þó ég hafi skrifað eitthvað, þá var ég svona manneskja því ég skrifaði textan eins og þegar ég les hann aftur seinna þá ég kannski búin að breytast eða eitthvað er búið að koma fyrir mig og þá skiljið eitthvað öðruvísi og svo held ég líka að hérna við erum ekki endilega meðvitið allt sem að er að gerast í kollinum okkur og ég lendi því líka að skrifa eitthvað sem að ég held að sé eitthvað annað og svo kemst ég að ég seinna að það er raunin hægt að lesa það sem eitthvað annað og hérna og það er alltaf mjög heillandi og það er eitthvað dulafyllt sem gerist þegar maður er að skrifa af því að stundum þá breytast sögurnar eða það kemur eitthvað sem maður ætla ekki að segja og það er eins og maður tappi inn í eitthvað svona sem er hálf yfir skilvillegt og það er það sem maður mjög spennandi við að skrifa er að það er þetta rými fyrir þetta óvænta og það í rauninni til staðar í lestrinum líka